Voice of Nagaland News te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Viewers khan, aji ekta shocking news lui na aise. Aro etu shocking news tu ki ase koile tu Pangti village under Wokha district te 52 years old mota para 12 years old bacha ke, minor ke, juvenile ke rape kurise kena etu aman khobor pa ase. Aro etu rape tu hoise koile tu multiple times, last year para rape kuri ase koise. Hoile bi tai ke etu accused ke dhura tu on February 3. February 3 te tai ke apprehend kuri kena, tai ke dhuri kena ase. Etu bi aman janibo pari ase. To etu accused tu hoile tu, etia tu hoile tu under police custody te Wokha te ase koise. Aro etu minor victim tu hoile tu, tai tu hoile tu, tai bi under treatment te hospital para lua ase koina etu bi aman janibo pari ase. To viewers khan, ami khan family members, victim family members khan logote bi kotha kuri kena etu laga rape cases laga opor te ami khan update luise. Ahibi etu telephonic conversation laga apni khan ke update janai dibo. Voice of Nagaland ke time dia karne apni ke bishi thanks janai di ase, sir. To hoile tu ama khan khobor pa laga hisab te, ekta 12 years apni laga khandan laga bacha rape hui na ase koina etu hunibo pari ase. To etu kiman hosa ase apni update dibo paribo, sir? Thik ase. Moi ke homoi dia nimite dhanyabad di ase. Moi tu etu victim laga khandan laga side para ekta etu question tu answer dibo. Acha. Ami huna tu hoile tu etu bacha tu tai laga satni logote jai thakise koise. Etu tama koi kena mota ekjon para tai laga chuka te matise. Aro mati kena tai logote ki ki korise hetu tu ama khan bi bhal para najane. Hoile bi eneka hoi kena tai duijon logote biya kam tu shuru korise. Eneka hunise. Acha sir, etu victim tu hoile tu sal kiman ase aro kiman, school ja ase na nai sir? Victim tu hoile etia tai laga sal tu hoile tu 12 nishina hobo. Acha. Tai tu Saint Thomas para class 5 pass kuri kena high school te etu sal te class 6 te pori bole admission kuri kena ase. Acha sir. Acha, acha sir. To etu apni koi thaka la hisab te tu hoile tu etu confirm rape ase na kinaka ase? Aro etu rape hua tu hoile tu first time ase na alag time te bi tai logote physically assault aro rape kuri na ase sir? Ami huna tu hoile tu etu tu bishi bar biya kam kuri kena ase, rape kuri kena ase, aro last tu hoile tu etu moina 3 tarik around 8:30 to 9 te tai ama para dukan te potha time te dukan te jai thakise, aro etu accused laga ghor te kuta thakise koise. Etu kuta tu bacha khan tu kuta bili khan tu bishi morom kore, etu para etu hat para chui thakise koise. Etu time te ahi kena thori kena uthai kena chuka te loi jai kena aro etu biya kam korise koise, eneka hunise. Acha, apni koa laga hisab te tu hoile tu etu rape hua tu hoile tu first time bi nohoi, alag din te bi tai logote physically assault aro rape hoi na ase koa ase na sir? Acha, sir, etu etia tu hoile tu apni khan FIR lodge kurise na kurai nai, aro etia tu accused tu hoile tu kote ase sir? Moikhan FIR tu lodge hoise, etia tu hoile tu accused tu Wokha te ase. Acha. To sir, etu victim tu hoile tu, tai tu hoile tu 12 years ase, to juvenile ase. To etia tu hoile tu further medical treatment karne tai ke kote lui jai na ase, aro etu victim tu kote ase na sir? Etia tu victim tu Wokha te ase, police para loi kena jai ase, tate para treatment kali loise. Acha sir, acha sir, etu accused laga apni olop update kuribo paribo, kiman sal ase accused tu, aro tai tu hoile tu ki kam kore, aro tai kote la ase, olop aro highlight kuri dibo sir. Accused tu? Yes. Accused tu hoile tai tu, tai laga naam tu Tama ase. Acha. Aro tai laga baba laga naam tu Motso. Acha. Tai tu Ikhel Pangti te thake. Ikhel. Aro tai laga, tai tu hoile tu etia tu kam kora tu, tai kam kora tu hoile Government High School Sungro te 4 grade laga kam kori ase. 4 grade, acha. To government employee ase na? Government employee ase. Acha. Acha, sir, to apni khan government khan logote nohole law enforcing agencies, police khan logote apni khan ki demand kuri ase aro justice to ki la side phale para lagi ase, sir? Etia toh moikhan toh etu FIR lodge kuri kena ase. Government laga authority laga hath te jaise. Authority khan logote moikhan asha thaka toh justice, etu bacha toh justice, etu hi hope kuri kena rukhi ase. Acha, acha, justice pabo lage. Pabo lage. Acha. Ji hoile bi etu justice pabo lage, etu hi rukhi ase. Acha, sir. Acha, sir. Voice of Nagaland ke time dia karne apni ke bishi thanks janai di ase, sir. Thank you. Thank you.